بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir soura Al-Bayyinah. Yer nou trouv koumansman, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki bann kuffar, bann ahl kitab ek bann mushrikin, zot pa pou kit zot kufr dan lekel zot ete osi lontan ki enn bayyina pa vini. Bayyina, se enn prev kler, irefitab. Ki ete sa? Se rasoulun min Allah, enn rasoul, enn anvwaye depi Allah, alayhi salam, yatlu suhufan mutahhara, ki resit bann paz, savedir bann revelasion, ayat Quran. Fiha kutubun qayyima, ladan ena bann preskripsion ki drwat, ki ena rektitid ladan. Allah dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki bann la, zot pa finn diverze, zot pa finn separe ant zot, zot pa finn fer bann sekt ant zot, exsepte apre ki finn gagn prev. Savedir, pa bizin gagn traka, pena okenn problem avek prev la, bann la zot koumsa mem. Parski, kouma bann mufassiroun explik nou, sa bann la, zot ansien labitid sa. Toultan zot inn separe, toultan zot inn fer divizion mem parmi zot, sirtou bann ahl kitab, toultan zot inn fer divizion mem parmi zot. Dan lepok bann profet osi avan, alayhimus salam, dan lepok Sayyidina Mousa alayhi salam, dan lepok Sayyidina Isa alayhi salam, toultan nou pou trouve bann la, zot inn fer divizion. Ena profet zot inn aksepte, ena zot pa'nn aksepte, ena zot mem touye. Donk, sa zafer divizion la, se enn vie labitid ki ena parmi zot. Alor, nou ariv lor sinkiem ayat, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. La, Allah pe montre nou ki lord zot inn gagne. Ki finn dir zot fer koumsa? Dan Tawrat, dan Injil, dan Zabour ek dan Quran. Ki lord zot inn gagne? وما أمروا. Zot pa finn gagn lord, إلا, exsepte pou fer ki zafer? ليعبدوا الله, ki zot fer Allah so ibadat. Donk, zot si, nou si, ki lord inn gagne? Pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite adore? مخلصين له الدين. Mukhlis, li sorti dan lemo ikhlas. Enn dimoun ki montre ikhlas, li enn mukhlis. Savedir enn dimoun sinser. Ki vedir sinser? Hein, ladan ena tawhid, ena enn soura ki apel Ikhlas, قل هو الله أحد. Sinser vedir li fer so ibadat. Li fek mansione la, إلا ليعبدوا الله, pou ki zot fer Allah so ibadat, mukhlisin, avek sinserite. Donk, fer Allah so ibadat exklizivman pou li. Pena nanye ladan pou enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Ena fer Allah so ibadat, me selman zot donn enn tipe sa ibadat la, sa devosion la, a lezot apart Allah. Nou ena, par exanp, parmi bann kretien, nou ena Latrinite, hein, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, nou ena bann lezot sin ki donn zot bann sipozeman pouvwar divin, nou ena bann lezot din, bann lezot kiksoz ki bann la invante ankor. Kot lerla zot fer sa vinn shirk. Ena shirk akbar, gran shirk, ador lezot apart Allah. Ena shirk asghar, tipti shirk. Ki ete sa? Se ar-riya wa sum'a. Riya vedir fer dimoun trouve. Sum'a vedir fer dimoun tande, fer kiksoz pou dimoun. Fer ibadat pou dimoun. Pou dimoun trouve, pou dimoun tande. Fer bann bon aksion pou dimoun trouve, pou dimoun tande. Tousala, se lekontrer ikhlas. Donk, finn donn zot lord ki ete pou fer Allah so ibadat avek ikhlas. Nou osi, nou gagn sa lord la. La nou pe get bann Banou Israil, nou pe get bann mushrikin, me nou aplik li enn tipe lor nou. A sak fwa nou bizin poz nou kestion, eski mo pe fer Allah so ibadat avek ikhlas? Donk, premierman, bizin enn niyat. Bizin neseserman enn niyat. Enn niyat ki mo pe fer ibadat la zis pou Allah. Kifer mo'nn vinn masjid la? Pou ki tel bay trouve mo'nn vini, tansion mo pa vini, li pou al dir, "Get sa, pa serye sa." Si ena sa niyat la, li pa bon. Kouma bann moushrikin, bann munafikin dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti pe vinn masjid pou dimoun trouve. Alor kan fer nwar la, Fajar avek Esha, zot pa vini. Parski pa ti ena lalimier koumsa. Donk, kan fonn dan lafoul, pa kone kisannla la, kisannla pa la. Ouswa fer bann kiksoz pou dimoun trouve, ena dimoun li fer sadaka, selman li fer kone, li mansione. Ou fini kone ki li fer 10 fwa Hajj. Ou fini kone ki li fer tahajjud aswar, parski sa tousel ant li avek Allah. Selman ou fini kone, pa kone ki manier. Alor li bizin fer kone. Bizin sak fwa poz kestion, eski mo pe pran mo ibadat, mo pe donn enn lot ladan apar Allah? Lintansion inportan. Enn lot kiksoz dan sa lintansion la, se ki ibadat fer pou Allah, se enn relasion ant esklav avek met. Samem ki nou apel al-ubudiyya, lesklavaz. Avek sa niyat la ki nou abord ibadat. Eski nou fer ibadat pou nou gagn jannat? Ou'nn vinn namaz, ou'nn fer namaz pou gagn jannat? Ouswa atansion, ou fer namaz pou ki Allah pa zet mwa dan lanfer. Sa niyat la osi pa bon. Pa'nn fer namaz wajib, faraz lor ou, pou ki ou gagn jannat, ouswa pou ki ou pa gagn jahannam. Si ou pe al fer namaz avek niyat pou gagn enn lot apar Allah, mem jannat, li pa bon. Ibadat fer zis pou Allah, pa pou jannat. Pa pou ki ou gagn, ou sove depi jahannam, non, zis pou Allah. Savedir Allah li met, li Segner. Mwa ki mo ete, mo enn esklav. Mo obeir li, mo pe dir obeir, ouver enn ti parantez lor la osi. Se pa mem lobeisans. Wi, lobeisans, li presed li. Allah donn mwa lord, mo obeir, me ibadat la limem. Parski se pa, ena apel sa ittiba. Mo pe swiv, ouswa ta'a. Mo swiv e mo obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski mo fer so ibadat? Non. Ena, zot fer ibadat, par exanp, Isa alayhi salam. Ena priye bann sin, ena priye bann profet. Nou kone ena bann lezot adyan. Eski zot pe obeir bann la? Non, parski bann la pa'nn dir fer zot ibadat. Donk, obeisans, ta'a, swiv, avek ibadat, pa mem zafer sa. Ibadat la, zis pou Allah. Nou pa pe dir ki pena obeisans. Wi, nou pe obeir Allah, me selman ibadat la, enn lot zafer sa. Ibadat la, enn lot zafer sa. Relasion ant esklav avek met, savedir Allah dir mwa fer sa, mo pou fer sa. Akoz sa, ibadat, se enn laport ferme sa. Pena azoute, pena retire la. Par exanp, enn dimoun pa pou kapav vini, li invant enn ibadat. La, nou pe asize apre Fajar, parski li convenient pou nou. Nou ti kapav asize apre Zohar. Dan dimans, nou asize apre Zohar. Pa ibadat sa. Hein, nou pe fer talim. Me ibadat non, ena so ler, ena so moman, ena so kantite. Dan enn rakat, ou fer de sizda, mem si ou anvi fer boukou sizda, ou bizin fer zis de. Sa ibadat sa. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou ador Allah. Alor, mo pe vini, se at-tadhallul, savedir limilite, mem limiliasion. Mo pran mo fron, mo poz li anba divan Allah. Ena mwa avek Allah, pena ankor lezot. Pena lezot. Hein, enn devosion a 100%, exklizif, zis pou Allah. Pa mem met jannat ladan. Hein, nou bizin konpran sa bien. Sak fwa ki ariv ler pou fer ibadat, mo netway mo lintansion. Ki mo pe al fer la? Mo pe fer lexpresion de sa rezon det pou lekel Allah finn kree mwa. Mo rezon det de mo lexistans. Kifer nou existe? Allah dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mo pa finn kree jinn avek insan, exsepte pou zot fer mo ibadat. Kifer nou la? Allah inn kree nou pou met nou dan jannat? Non. Allah inn kree nou pou nou fer sa, pou nou fer sa? Non. Allah inn kree nou kifer? Pou fer so ibadat. Donk, kan pe ariv ler pou fer so ibadat, la nou kone nou pe donn enn rezon a nou lexistans. Pena jannat, pena jahannam, pena travay, pena nanye ladan. Ena zis mwa avek Allah, mwa antan ki esklav, mo pe soumet mwa konpletman avek Allah, pena lezot ladan. Sa se enn, ena tawhid ladan. Donk, si mo pou met lezot ladan, lerla li pa pou bon. Mem Jannat pa met ladan. Donk, sa, nou ena enn parmi bann gran soufiya, Rabia Basriya, rahmatullahi alayha, li enn fwa, enn resi ki rakonte, hein. Nou pran li koumsa, enn resi, ena enn faida, ena enn lexanp ladan ki li pran enn kote lame dife, lot kote lame enn seo delo, li pe ale, dimann li kot ou pe ale. Li dir, ek sa dife la, mo pou al bril Jannat la. Ek sa dife la, mo pou al bril Jannat, mo al met dife dan Jannat, ek sa seo delo la, mo pou al tegn dife lanfer. Kifer? Parski dimoun fer ibadat pa akoz Allah, zot fer ibadat akoz Jannat. Zot fer ibadat akoz pou pa gagn lanfer. Alor ki lobzektif se Allah. Aster la ou pou dir mwa, be Jannat la ki arive? Kan ou'nn gagn Allah, definitivman li pou donn ou so Jannat. Jannat la, li vinn otomatik apre sa. Li bizin pa dan ou lintansion la, ou lintansion se zis Allah. Kan ou'nn gagn Allah, Allah inn satisfe avek ou, be definitivman ou pou gagn so Jannat. Hein? Definitivman ou pou gagn sa. Donk, lobzektif se Allah. Mukhlisina lahu ad-din, lahu ad-din, ad-din isi, kouma bann oulama dir nou, se al-ibadat. Ibadat nou fer mukhlis, sinserman, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou fer sakrifis osi, ou fer kourbani, kifer ou pe fer kourbani? Ou kone, be mo pou ena maryaz apre. Hein? Be mo pou bizin inpe laviann. Akoz sa mo pran bef. La, sa lintansion la ki fer kourbani? Non. Ou fer kourbani, sakrifis pou Allah. Pa akoz maryaz, pa akoz tel dimoun, pa akoz lot rezon, non, zis pou Allah. Ki pou fer ek laviann apre ou gete. Sa enn lot zafer. Ou fer sakrifis zis pou Allah, subhanahu wa ta'ala. Hein, sa, nou pe get bann Banou Israil, bann moushrikin, mo pe dir, nou get nou isi, nou get noumem avan. Nou osi, nou gagn lord pou fer sa dan Koran. Nou pa ador personn apar Allah, nou fer nou ladorasion vinn mukhlis, ikhlas nou mete ladan. Pa met nanye ladan apar Allah. Nou get bien. Atansion kan kikenn inn rantre, nou namaz inn sanze. Atansion, sak fwa nou chek nou lintansion, kifer mo pe fer sa? Ena dimoun, li fer so faraz, li fer so sunnat, nafil li pa pou trouv li fer. Ou pou dir, be sa, li pase, li sa, nafil li pa. Non, pa expre li pa fer nafil. Li al fer so lakaz. Tansion dimoun pou, tansion pou al, seki bizin fer dan masjid li fer, sinon, li al fer so lakaz. Dimoun pans move lor li, les li, pa fer nanye. Aster la dimoun li abitie fer nafil, ena fwa li pa abitie fer, li pa tro regilie lor la. Selman li pe fer namaz an jamaat, li trouv tou dimoun inn diboute pou fer nafil. Li dir, "E, mo pa pou fer la," bann lezot ki pou dir, "Bay la pa fer nafil." Sa ikhlas. Mo pa pe ankouraz zot pou pa fer namaz la. Zame mo pou dir zot pa fer namaz. Mo pe donn zot enn lexanp. Li pa fer nafil, kifer? Parski li per so lintansion. Atansion, mo al diboute pou ki bann dimoun ki pou dir lor mwa. Si mo ti lakaz, mo pa ti pou fer. Alor ki li fer, li pa fer la, kan li al lakaz, li al fer. Zis pou pa fer kiksoz pou lizie dimoun. Atansion, sa lintansion la inn gagn enn ti inpirte ladan. Ikhlas pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, zot pa finn gagn lord exsepte pou fer Allah so ibadat an tout sinserite, lahu ad-din. Parski bann la, dan zot sipoze ibadat ki ti ena la, ti ena lezot apar Allah ladan. Ki li kote bann kretien, ki li kote bann zwif, moushrikin pa bizin dir, sa kantite idol ki ti ena. Apre nou gagn enn mo, hunafa. Hunafa, se pliriel de hanif. Hanif ki ve dir, se enn mo bien interesan. Hanif ve dir nou res lwin de tou bann kiksoz ki pa bon, nou res lwin de shirk, e nou res lwin de tou bann kiksoz ki pa bon. Si mo kapav, nou kapav met li dan enn fraz, nou met li sirtou dan sa kontex la. Se swiv millat, prinsip de Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Li, li ti hanif. Par exanp, kan li pe rod so Rab, li pe get soley, lalinn, zetwal, li pe dir, "Non, sa pa kapav mo Rab sa." Allah dekrir sa dan Koran. Apre ki li dir, nou osi nou dir sa avan nou koumans fer namaz, "Inni wajjahtu wajhiya." Sertennman, mo oriant momem ver للذي فطر السماوات والأرض, ver selwi ki finn kre later, lesiel, bann lesiel ek later. حنيفا, antan ki Hanif, savedir an tout sinserite, savedir mo pa ador okenn apart Allah, tawhid ladan, zis ladorasion pou Allah, tir tou shirk ladan. وما أنا من المشركين, e mo pa parmi bann ki asosie avek Allah, mo pa parmi bann ki fer shirk. Sa se Hanif. Alor, lemo Hanif, li gagn so meaning boukou dan ninport ki lepok, par exanp, Sayyidina Ibrahim alayhi salam, dan nou lepok osi, nou kapav konsider nou kouma bann Hunafa. Me dan enn lepok kot pa finn ena revelasion, nou pran lepok apre Sayyidina Isa alayhi salam. Anou pran lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lepok, so bann paran, so dada, so pardada. Ki zot pou swiv la? Dernie revelasion ki finn ena, se lor Isa alayhi salam, e sa nou kone linn falsifie. Pa kapav swiv. Ki zot pou swiv? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem si linn fini pran nesans, li pa ankor gagn revelasion la. Nou pran lexanp so dada. Ki li pou swiv? Partou dimoun pe fer shirk, partou dimoun pe fer linzistis. Alor, ki li swiv? E sa li vre pou bann dimoun dan lapeninsila arabik, li vre pou bann Zwif, li vre pou bann kretien, ena enn anset ki zot tou remont ver li, se Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Swiv so millet. Li, li pa ti fer shirk, li ti ena ladrwatir, kone bann prinsip de baz pou limanite. Pa fer linzistis, azir kouma bon dimoun. Mem si dimoun la, li pena enn sharia pou li swiv, li pena enn liv ki vinn dir li. Par exanp, fer Allah so ibadat an tout sinserite. Kouma pou fer sa? Petet dan laform, li pena kiksoz, me selman li kone, li voue so ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa al priye idol e li pa fer linzistis. Samem ki apel Hanif. Hein? Kan mo met li dan kontex, lerla li vinn koumsa. Boukou fwa, kestion poze, be sa bann dimoun ki ti pe viv dan sa lepok la, ki arive? Allah ki pou fer avek zot? Hein? Pou met zot dan lanfer? Zot pa ti ena iman? Non, sete bann Hunafa, Hanif. Alor, zot pa ti gagn lord, bann Ahl Kitab avek bann mushrikin, exsepte, sa dan Tawrat, dan Zabour, dan Injil ek dan Koran, exsepte pou fer Allah so ibadat an tout sinserite, ikhlas, hanifan, antan ki Hanif, Hunafa, hein, antan ki Hanif. ويقيموا الصلاة, e pou zot etablir salat. Donk, nou, nou ena salat pou etablir. Bann la osi ti ena salat pou etablir. Sayyidina Isa alayhi salam, li montre zot enn fason, petet pa exakteman kouma nou, nou fer, me ti ena enn fason pou fer salat. Sayyidina Mousa alayhi salam, li osi, li montre enn fason pou fer salat. Toultan fer salat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, akonplir salat. Alor, kan nou met li dan nou kontex, hein, si nou pran sa ayat Koran la, kouma dir, sa amr, sa lord la, li pe vinn dan Koran, lerla li pou vinn exakteman kouma nou konn li la, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre. Etablir salat, sink fwa. ويؤتوا الزكاة, e ki zot donn zakat. Zakat enn zafer extrememan inportan, hein, kan nou konpran li, petet nou pa gagn lokazion konpran li bien. Nou zis inn gagn li so kote fiqh, ki kan ariv nisab, nou bizin tire. Alhamdulillah, nou bizin fer li. Me se enn zafer extrememan inportan, e si nou gagn lokazion konpran li, lerla nou pou konpran so linportans, ki manier ki fer li vinn enn pilie dan Lislam. E nou pou trouve sa gro problem ekonomik, finansie ki ena azordi, so solision se zakat. Azordi, 1% dimoun dan lemond, zot rises, li egal ouswa li plis ki sa 99% dimoun reste la. Ou pran 99% dimoun dan lemond, mwa avek ou ladan, nou rises, li pa otan ki 1% dimoun zot rises ete. Sa debalansman la, sa dezord ki sa pe fer la. Get otour ou pou trouve. Alor ki, kan, la nou vinn avek lintere, sirtou, hein, pou bann ki konpran tipe finans, li vinn avek sa, kouma dir, lintere, lizir a outrans. Samem ki Allah deklar lager kont bann dimoun ki fer lintere. Li vinn avek sa. Seki ris vinn pli ris, seki mizer vinn pli mizer. Solision se zakat. Zakat, li reekilibre tou. E dan Leta Islamik, par exanp, kan nou get dan lepok de Sayyidina Omar ibn Abdul Aziz, radiyallahu anhu, enn kalif ki vini, apre bann Umayya, pe ramas zakat, pena dimoun mizer pou done. Zakat inn dres sistem la enn fason, kan ou pe tir ou zakat, pa pe kone kisannla pou done. Alor, pe bizin al sorti, al rod dan lezot landrwa kot ena dimoun mizer pou done sa zakat. Donk, enn parantez mo'nn ouver lor zakat, hein, lepok kot tou dimoun pe tir zakat, nou bizin konpran ki ete sa. Donk, inn donn zot lord pou tir zakat. وذلك دين القيمة. E samem sa, din al-qayyima, din de la rectitude. Relizion, mod de vi de la rectitude. Samem zot gagn lord pou fer. E lor la mem ki zot pa'nn kapav la. Lor la mem ki zot diverze, sakenn inn res so kote. Donk, boukou finn perdi sime, me seki inn trouv le semin, li finn swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk li finn vinn parmi bann meyer. Alor, nou konpran haqiqatul ibada, hein, la realite de ibada, nou konpran ki apel ikhlas, nou konpran ki apel hanif. Sa se bann zafer inportan dan nou din, e nou pou trouve ki sa kalite de hanif la, se enn kalite natirel pou enn dimoun sa. Savedir li, Allah finn kre enn dimoun avek enn dispozision natirel pou retourn ver li, parski nou ti fer enn pakt. Allah ti dir, "Alastu bi rabbikum", kan nou ti bann rouh. Eski mo pa zot Rab? Qalu bala shahidna. Nou tou ti dir, wi, sertennman nou temwagne. Lerla kan finn avoy nou lor later, nou finn bliye, parski li met nou dan enn lekor. Me selman sa rouh la, donk nou ena enn dispozision natirel pou retourn ver li avek ikhlas. Sa lemond la ki pe pran nou, pe zet nou adrwat, agos. Nou ena seki nou apel dan nou al-fitra, savedir natir dan lakel Allah finn kre nou. Enn insan, natirelman, li bon, li ena bann pansan ver lebien, ena limanite dan li. Selman lemond la, Seytan, avek tou so bann manigans, fer nou perdi sime. Seytan pa pou kit nou trankil. Alor nou toultan bizin rod sa lavwa natirel, e Allah subhanahu wa ta'ala, so sharia, se the natural way. Li met nou dan enn sime ki li an armoni avek nou, noumem, e avek sa lemond la kouma li ete. E lerla, nou trouve ki tou bann profet ki finn vini, zot finn vinn avek enn sel din. Lislam, bien souvan nou dir li, pou fer diferan avek bann lezot, ki Lislam inn koumanse 1400 siek edmi avan. Me Lislam, non, Lislam se relizion ki Allah aksepte, donk sel relizion ki Allah aksepte, relizion de Adam alayhi salam, Nouh alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam. Tousala finn amenn enn sel din, se Lislam. Ziska enn profet inn vini, petet ena bann zafer ki sanze ladan. Le fon, li res parey. Laform kapav sanze, fason fer ibadat kapav sanze, par exanp. Me se enn sel din. Akoz sa, nou pou trouve, kan enn profet vini, kouma nou trouve, kouma nou aprann, nou tande dan soura As-Saf, Sayyidina Isa alayhi salam, li dir, mo'nn vini, musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrat. Mo finn vinn konfirm seki ena avan mwa dan Tawrat. E mo pe anons zot enn profet pou vini apre, li apel Ahmad alayhi salam. Donk li, li pou vinn konfirm seki ena. Tou seki finn vini, li finn vinn konfirm seki finn ena avan. Donk nou din, se samem enn din ki finn koumanse depi kreasion. Depi ki Sayyidina Adam alayhi salam finn vini, samem din la, samem ki nou pe swiv, zis bann form inn sanze. E donk, kan enn rasoul vini, bann lezot ki ti ena avan, zot comply lor so metod. E donk, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vini, tou bann leres sipoze comply lor seki li, li'nn amene. Samem lord inn gagne pou fer. Me lerla, zot finn diverze e nou'nn ariv sitiasion kot nou'nn arive azordi. Donk, inshallah, nou pou kontigne. Inshallah, apre nou kontigne, nou terminn soura la, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, fer nou konpran realite de bann kiksoz. Bien souvan, depi 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, depi sipa komie tan nou pe fer kiksoz, nou pe fer ibadat, nou pa'nn konpran vreman ki ete sa. Nou pe donn zakat, nou pa'nn konpran ki ete sa. Nou fer dwa ki Allah donn nou konpreansion. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Selwi ki Allah anvi dibien pou li, li fer li konpran din. Donk, nou dimann Allah ki li fer nou konpran din, konpran li bien, nou fer so ibadat an tout sinserite, nou fer li bien, nou pa met okenn asosie ladan, e nou fer li enn fason ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan, li satisfe. fason ki Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e li konsider nou kouma bann mukhlisin, bann hunafa, e li lev nou ansam avek zot yawmul qiyamah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.